di kontabilidat ku tin pa mara na dje. Nos a hustamente nos tin ful e diskushon aki ku Hulanda pa motibu di mal maneho finansiero di e pais aki desde 1986. Esei ta e problema, esei ta e dolor, anto p'esei Hulanda kier normanan den un Rijkswet. Anto den e proseso di negoshá esaki nos no ta kumpli ku nos reglanan di kontabilidat. Nos no ta mantené nos mes na e echo ku un minister no ta doño di kaha di pueblo. E minister no mag di gasta plaka di pueblo si no ta pueblo a outorisá un minister pa hasié. Normalmente bo ta haya e outorisashon tur aña den un presupuesto. Pero den e kaso aki nan a pidi pa otro kos outorisashon, pero nan no a pidi outorisashon pa e leenovereenkomst aki. I tampoko nan no por a pidié pasobra segun nan ta ultimo ora nan haya e overeenkomst aki i nan no a yama un spoedvergadering ku parlamento pa atendé e kuestion aki. Es mas, awe nos tin un openbare bijeenkomst i bo ta wak atrobe ku ni sikiera parlamentarionan por pidi un punt van orde, no por pidi un persoonlijk feit pasobra nos ta na merced di e voorzitter di e parlamento. Danki. Masha danki. Palabra pues di Raizo Santos do Nascimento cu tambe ta critico riba locual ta e manera con gobierno ta anda cu e tema aki. Nos tin tambe parlamentario Mervin Wyatt Ras aki pendiente pa asina aki nos haya tambe di parti di fraccion avp pa tende mas riba locual ta e tema aki. Kisas nos tin cu cera e porta ya cu nos no ta stroba minister president di papia, el a bira nos skerpi caba ma mesa ta esun so ke papia aki den y esey tambe ta un tema Mervin Wyatt Ras pasobra mi a ripara cu voorzitter ta awe no ta kere duna mucho tempo na e reunion di awe. Bo ta hasi preguntanan, nos semper bo ta introdusí lokual ku bo ta bai puntra. Anto semper e ta e tin ku bai pa ofendé mi. Semper e tin ku bisa ku ya komo hende muhé des des des. Entonces e ta purba di bagatalisá kiko bo ta bisa, siendo ku e ta esun ku a bai firma e landspakketten. Ya kaba na aña 2020, ke men el a hinka nos den tur e medidanan ku nos tin. Esei ta e konsekuensia di e landspakketten. E no a konsultá ku pueblo. Awor ke atrobe el a manda Xiomara Ruiz Maduro bai firma lokual ku Hulanda a bin ku e areglo akinan. Anto, dus e mes no a bai. Anto awor nos tin ku karga e konsekuensianan, siendo ku el a verwerke den e presupuesto kaba, el a sali afor ku E ta bai tin un persentahe di 3,5% kaba pa loke ta trata e rente. El a verwerke den e presupuesto, el a sali afó. Ke men e no tabata tin e base legal pasobra e presupuesto no a ni wòrdu pasá. Ke men akinan e minister presidente ta bin gaña nos, bin trese kosnan padilanti. E ta te asta bisa tambe ku ta parlamento ta esun ku ta kontra di raft. Ke men e ora kiko e ta? E ora ku el a presentá e hibride oplossing, e ora el a aseptá un Rijkswet. N'e momento ku bo mes ta papia di hibride oplossing, bo a aseptá e Rijkswet, ku tin un Rijkswet, ku lo bin un Rijkswet en todo kaso, e ora bo ta habri e porta tambe pa Hulanda pone mas kondishonnan pa bo. Ke men, ami ta bisa e ta papia asina, e ta, anto el a bin ful su diskurso ta tilda Semper avp, ku avp a bin ku e protokòl, avp a ta autonomia, autonomia, tur eseinan, anto e ora a abo mes e ora. Kiko abo a hasi? Bo no a para fuerte, bo ta bisa ku bo ta si, bo ta lucha pa nos pueblo, pero bo a entregá, abo ta un entreguista. Mientras tanto tambe ora ku nos a papia di ora ku nos a bai pa kambia e laft, Na aña e tabata aña 2020. N'e momento ei ku señor Adi Thijssen pero tambe Rocco i bo ta bisa señor Cruz tambe a a bin ku kambionan, a bin ku amienda pa asina kambia e laft akinan anto hasi ku e laft aki no tabata werkbaar. Dus den e relashon ku Hulanda e a bai huntamente ku nan, el a konspirá ku nan, anto para un banda a bisa no, un ta mi, ta nan, ta parlamento. Asina ta hasi, atrobe el a bin ku e mesun houding, no, un ta mi, ta boso, no, un ta mi, ta avp, no, ta krisis. Awor ta, awor ta krisis di Israel tambe lo ta bai bisa, dus guera na Israel, pasobra ta guera na Ukraina, covid, awor ta guera na Israel tambe. Ke men, e señora aki ta tira kulpa riba tur hende. E ta gaña, bo ta bisa den dia kla, pasobra ku Van Huffelen ta bisa klaramente i e Tweede Kamerleden nan tambe a trese padilanti ku Aruba nan kier un kambio, nan kier un lei unda ku e no ta duna espasio pa e pais, pa nos en todo kaso, bin ku kambio den dje. Ke men einan ta un falta di konfiansa den e Prome Minister aki. I esei e mester weita, esei e mester bo ta bisa pone su mes al tanto di dje i E mester awoki en berdad mustra cu e ta sali na nos interes, pasobra si abo a give in caba cu algo cu e 6.1 of ta 6.9% einan, anto awoki bo ta bin parlamento, anto bo ta bin haci como si fuera ta parlamento ta contra di tur. Awoki abo mester bay mustra bo cara. Abo mester a consulta cu gremio caba, abo mester a consulta cu cu nos parlamento y no bay firma cos, bay laga Xiomara firma cos, anto awo bo ta bin kinan bin haci bunita. Despues ku tur kos a pasa. Ke men, nos di frakshon di avp a trese padilanti ku e señora aki ta un señora inepto, el a hinka nos den problema, e ta trese nos den mas problemanan, e no ta bin ku e solushon. Tan dor di nan mes tambe nos ta den e situashon aki, nan a bai para e pamfleta, mi ta kòrda si bo ta kòrda Marco, E feestvieren ten ondergaan. Nan a obligá Hulanda e tempu ei bin ku bin ku laft, bin bin ku e laft pone Aruba bou supervishon finansiero. Dus awoki, manera bo ta bisa, brood van eigen deeg, pasobra bo mes a kosechá esaki, awo bo mes a sembr'é, awo bo ta kosechá lokual ku bo a sembra. Dus atrobe nos pueblo ta esun ku ta sufriendo, nos pueblo ta esun ku ta desbentaha. Komersiantenan chikitu tambe, dor di e 7% di BBO na frontera, ta sufri e konsekuensianan, miéntras ku e gobièrnu aki ta sigui djòdjò, ta sigui amplia su friends and family den gobièrnu, ta keda hasi tur lokual ku nan ta hasi, anto kada biaha bin, anto tira kulpa riba otro hende. Ke men awe nos a desenmaskará. Danki. Otro bes palabra di señora Mervin Wyatt-Ras, tambe den nomber di frakshon avp. I esei ta lokual tabata mas tantu ospit e tema di e reunion di awe i nos por a skucha vários biaha mes presidente ke ta e gobierno anterior, e gobierno anterior di ya kiko di 2009 te ku 2017 i esei ta lokual ta resona ku nan a entrega ku e tempu ei esei tabata e gobierno ku nan no a bota p'e pero sin embargo esei ta pone ku ya Ta nos tin cu tuma locual a tuma lugar e tempo ei. En todo caso nos tambe tin señor Miguel Mansur di Accion 21. Señor Mansur di bo banda tambe a haña oportunidad awe pa haci preguntanan contra nos. Boso a haña contesta di boso banda tambe na e preguntanan cu por a haci pasobra awe naturalmente un reunion cu atrobe un bia mas no por pasa mocion, no por haci nada practicamente los di solamente haci pregunta. Dus nos a trece nos preocupacionnan dilanti. Ultimo biaha cu Minpres a bin Staten papia riba e herfinanciering, El a indiká ku a base di su proposishon pa un sistema híbrido Aruba lo kualifiká pa e interes intermedio di 5.1%. Loke el a indiká na Staten e tempu ei a resultá di no ta bèrdat. Dus un di mi preguntanan te p'e ta, wak, liderazgo ke men ku bo ta tuma krédito ora kos bai bon, pero tambe ke men ku bo ta aseptá responsabilidat ora kos no bai bon. Dus bo tin Minister President a bin indiká un kos na Staten, esei a resultá no di bèrdat. I m'a pidi señora Wever-Croes algun ehèmpel den su seis añanan komo promé minister ku el a responsabilisá su mes ora algo bai malu. El a indiká ku e sa responsabilisá su mes pero no por a duna ni un solo ehèmpel. E resultado djesei ta ku nos ta pagando 6.9% lugá di 5.1%. Loke m'a tres dilanti ta mi ta wak un diskushon aki den nan a basá riba e prosesonan. E prosesonan no a bai bon, no tin un hende na Aruba ku ta pensa ku e prosesonan a bai manera debe ser. Pero si nos hoga den e argumento ariba procesonan, nos ta perde bista di kico e resultado ta pa pueblo. Ok? E resultado pa pueblo ta, lugar di ta pagando 3.4%, nos ta pagando 6.9%. Y nos ta wak e conversacion ta muda, awor ki bo tin partido mep ta, ay nos ta bay busca riba mercado internacional financiamento y riba mercado local por ta na 6%. So esan ta bay purba bende e 6% como un logro politico, un logro pa Aruba, Pero mi no ke pa pueblo perde fe bista ku 3.4 of 3.2% ta riba mesa. Entonces si bo kaba na 6% mes, bo ta pagando hopi mas. I esei, por ehempel, e gremionan komersial a sak'é dilanti. Dus e na 6.9% pueblo di Aruba ta bai kaba ta paga 475 miyon florin èkstra di interes. Si ban bisa nos haña 3.4 ta rònt di 336 miyon florin. Pero esei ta nifiká 900 florin mas pa kada ogar. Si bo ta sintá na kas, tur e bada-bada ku ta pasando den Staten, ke men ku otro aña, Abo tin ku bai duna gobièrnu 900 florin mas pa nan por kumpli ku e interes mas haltu ku nan ta akordando. Dus ni 6,9% no ta bon interes, 6% no ta bon interes, nos kier un interes di bou 3,4%. Dus i mi no kier pa pueblo pèrdè den e manipulashon i maniobranan polítikonan i mi a hasi un apelashon na mi koleganan, No ban perde bista ku nos no por hoga den e emoshon di e prosesonan, nos mester keda enfoká riba e resultado pa pueblo. Nos trabou kinana pa garantisá bienestar general. Nos no por tin un ekonomia di 6.8 bion, antes ku un poblashon di 107 mil, anto kasi un tersera parti di nos hogarnan ta bou awa ku nan entradanan no ta yega e gastunan. Nada ku loke a sosodé aki den Staten ta bai mehorá esei. Dus nos lo sigui di Akshon 21 su punto di bista. Hasi un apelashon pa nos bolbe na e e e motibo pakiko nos ta aki, ku ta e bienestar general. No haya falta di Minister di Finansas den e reunion aki? Sí, parsialmente mi ta kere pasobra tin hopi diskushon si e tabata tin e outoridat legal pa firma e e ya e herfinanciering. Prome Minister ta indiká ku e base legal ta ku Parlamento a aprobá presupuesto. Presupuesto 2024 no ta aprobá, dus e no tin e bo por argumentá òf e e evidente. Sa ku nos tin un stempel parlamento, es presupuesto 2024 lo wòrdu aprobá i te hasta si ta te ilegal e mayoria den Staten lo eksoner'é manera nan a eksonerá kantidat di minister kaba. Danki. Tin pues palabra di señor Miguel Mansur di Accion 21 ku tambe ta kompartiendo su preokupashonnan. Nos tin tambe señora Gerlin Cruz, miembro independiente di Parlamento, ku tambe ta bai duna nos palabra. Paso, señora Cruz, ma tende bo ku aki aya Edgar tampoco no ta kier bo hasi preguntanan. Awe tabata manera streng riba tempo. Mi no sa kiko e ki purá e por tin pa e reunion aki kulminá. Bon tardi, en berdad Marco bon tardi na comunidad di Aruba. Danki Dios cu toch nos tin e oportunidad y plataformanan aki pa nos por informa comunidad di e realidad di un gobierno autoritario cu Aruba ta biba cune pa seis shete aña caba. Mi mic a wordo paga awe na di cinco casi cinco minuut yegando cinco minuut di ta hibando palabra contrario na otro coleganan cu por a papia ocho dies minuut awe pero esey ta pasa ora cu bo ta cuminsa bisa berdad of bo ta cuestiona e minister president dje pais aki cu mi ta kere e mes no ta asombra di su mes di cuanto cos y cuanto storia e por bin tira of gaña aki den. Esey ta e realidad simpel Marco. Awe Minister President a bin duna informacion 19 di october ariba un acuerdo cu el a mara Aruba, pais Aruba, na dje casi mas cu un siman atras. Anto mi pregunta, y esaki ta un pregunta cu a sali siman pasa caba for di un colega parlamentario, puntra cu ki derecho huridico el a bay Hulanda anto firma un acuerdo pa 20 aña y mara e pueblo aki na e cantidad di placa ey cu awor aki, desde 2024 en adelante mester bay paga 60 miyon na interes. Su contesta awe tabata ta, e aprobacion ta wordo duna na Minister di Finanzas momento cu aproba un presupuesto dje pais aki. Dori ami prome pregunta na Minister President awe mainta tabata ta, cua presupuesto bo tin aproba pa 2024 pa bay firma pa un overeenkomst di 20 aña largo? Paso presupuesto 2024 un no na bo ningun aprobacion ainda, en pasa ainda, ainda bo no tin ningun base legal pa bisa cu mi ta mara Aruba na e 60 miyon einan. Sin mas, e ta bin bisa si cu e tawata tin aprobacion di Parlamento. Ora cu ba haya e contract, un dia prome cu ba firma, ba bin Parlamento, anto informa Parlamento cu esaki ta e situacion cu Hulanda, awor aki nan mi tin cu bay firma awe ainda, esaki ta loke cu mi a haya riba mesa? No! Pero si bo ta bay bo ta firma e acuerdo bisando, Met het aangaan van deze overeenkomst bevestigen partijen dat alle goedkeuringen en instemming, dus tur aprobacion el a ricibi, tur cos cu ta tin mester zover nodig, el a haya pa e firma. Ba puntra pueblo? Ba puntra pueblo si esey ta loke cu nan ta desea? Mi ta scucha ta bisa awe, awor nos tin cu wara e guera na Israel pa nos wak si nos ta haya un rentepercentage mas favorabel. Ah, e guera na Israel. Y tur e aña kico bo ta ta bezig cu Hulanda pa locual cu te raft. Y ora bo scucha kico pueblo mester bisa bo efo. Úniko kos ku e por a hasi Marko ta tira palabra, insinuá, bisa ku sí ku a, m'a yega lat, m'a yega lat reunion, mi ta tira palabra p'e. Marko m'a sinta no awe trankil den e sala aki pa skucha tur loke ku el a bin na bisa ku no ta bèrdat bin bisa parlamentarionan awe. Keto di mi. Wak e. Cu partido avp tira palabra pa otro na un topico y un reunion asina serio. Anto pesey mi ta bisa Marco na cierto momento Aruba mester stop cu e cos aki. Dos partido cu ta sinta bringa otro durante reunion, cu ta sinta tira palabra, culpa otro, mientras tanto esaki ta realidad cu Aruba ta biba cune. 20 aña largo un interes di 60 miyon pa paga cu no ta presupuesta tampoco pasobra e presupuesto cu el a entrega pa anos a haci trabou y esey ta e insulto cu e ta haci na parlamentarionan pasobra el a entrega un presupuesto ki nan pone nos analisa full e presupuesto manda pregunta pa gobierno pa al final dos dia despues e draai firma un acuerdo cu Hulanda unda cu full e presupuesto bira ficticio pasobra e renta a subi cu 30 miyon mas ke men bo no tin un presupuesto cu ta cuadra. Ba firma 20 aña cu Hulanda, bo ta bisa cu ba haya aprobacion, mi ta sigur pueblo ni e parlamento aki un duna bo aprobacion, ni tampoco e base huridico bo tin, pero awe bo ta bin sinta kinan, bisa no cu nos ta be ainda, nos ta wara e guera den Israel pa nos wak si nos por haya un renta percentage mas abou. Aruba na e momento aki ta funciona sin norma. Nos ta den un normeloosheid periode, esey ta loke cu Aruba ta biba. Ke men haci y deshaci pasobra bo no tin un raft, bo no tin un laft, Bo protocol ta loop af, ke men gobierno ta den un caminda liber habri cu un overeenkomst di 20 aña, pasa e medida despues otro aña pa pueblo, hisa e BBO un biaha mas, nan ta paga e renta, pasobra, ya, e realidad ta cu mester salba e autonomia. Anto esaki ta autonomia cu nos tin aki den, cu bo ta paga e mic dje parlamentarionan ora cu nan cuminsa cuestiona bo realidad? Esey ta aparentemente locual cu ta locual nan ta insinua. Danki. Danki, Marco. Esei ta pues Erlin Cruz, parlamentario independiente y manera el a menciona y esei nos por a scucha tambe varios biaha, ta culpa tur hende, ta culpa e situacion mundial, ta culpa e gobiernonan anterior, ta culpa e guera awor na Israel, prome ta e guera na Ucrania, entonces ya imagina bo con e debate awe bay un debate cu no tabata masha fructifero mes, pero ya, ta ban wak con e ta sigui. Por ultimo nos tin tambe di fraccion mas parlamentario Marisol Tromp cu ta bay conta nos di su banda tambe di locual ta e fraccion mas con a mira e reunion di dia di awe. Señora Tromp conta nos e reunion aki otro of otro pantomina? Wel, e no a contesta practicamente casi un di mi preguntanan. Mi por bisa cu unico cos a recuri cune na bo por bisa trece tur sorto di bo por bisa acusacion, purba daña hende na nomber den parlamento, mane semper, en bes di contesta e preguntanan. Loke mi a trece padilanti ta cu segun mi E tin manera un onwerkbare situatie, su mes cu Hulanda awor aki, mirando tambe cu el a hinca Aruba bo por bisa cu nos bay paga mas pavia cu e no a dicidi riba e parti di e ley di Reino. Y m'a trece padilanti tambe cu apenas un cuater aña pasa ta asina cu e ley di supervision financiero cu a wor aproba aki den na aña 2015, esun cu ta tin tanto problema cu bringamento cu tiramento cu candela, e ley e tempo e laft di supervision financiero, El a pasa den parlamento, pero tantu aña despues, na 2019, e temp ei parlamentarionan Rocco Chong i Adi Thijssen a bin ku kambionan riba e lei ei. Anto nan a hasi kambionan ku no ta ta akseptabel eigenlijk, bo por bisa, pa pa Hulanda. I awor ki bo ta wak ku Hulanda ta bin den su negosiamento ku proposishon ku nan no kier Un tipo di ley asina pa garantisa supervision financiero solamente nan ke un Rijkswet y pakico? Pasobra nan no ke pa Aruba por cambi'e unilateralmente, su so, ora ke kier. Dus nan ke ta sigur tambe cu nan ta haya nan placa bek, etc. Anto esey m'a puntra Minister President awori cu bo ta papia cu dos lenga, pasobra e tempo ey ba duna hasta un positieve stemmotivering, ba hasta bisa apoya bo por bisa e cambio di ley ey y awor aki bo tin un situacion Bo no ke aseptá e Rijkswet, bo a firma p'e kaba, ku benta un situashon bo por bisa hopi kontradiktorio. Un ehèmpel tambe, m'a bis'é bo a firma 13 di novèmber 2020 Landspakket pa Aruba. Komo mep, partido mep, esaki no ta algu ku ta pas den nan ideologia, pero en todo kaso bo a hasié. Kon por ta ku ministernan por wijk af, por desviá di loke bo a firma? Por ehèmpel, en bes di introdusí BTW, el a sigui ku BBO. BBO aan de grens, ku tur e diskushon i protesta ki den dje komersiantenan. I mi ta wak mas minister, den kaso kinan Glenbert Croes, ku tambe duna nos un presentashon resientemente, kaminda ku loke tin firmá dor di minister president, e ta pensa diferente, e ta bai reuní ku gruponan por ba kambia loke tin palabrá i firmá kaba. Anto m'a puntr'é si kosnan asina no ta trese deskonfiansa pasobra bo ta firma algu i ya, e ta pretu riba blanku i awor ki boso mes ta kambia nan. I por último, m'a bis'é tambe, tantu keho riba ekonomia, ku Raft lo ta bai kibra ekonomia, e por ta un preokupashon si e ta impidí sierto aspektonan den bo ekonomia, pero en todo kaso mester bin supervishon finansiero. I m'a puntr'é kiko bo mes a hasi ku e karteranan ku bo tin komo seis aña kaba, pasobra fi 2017 bo ta minister di e karteranan entre otro ku tin ku stimulá ekonomia, manera infrastruktura. Ki kambio bo mes a hasi? Ki kambio grandi bo mes a hasi pa fasilitá e prosesonan pa hasiel ku tin invershonnan bon pa Aruba? Nada. Nos no mira nada. I loke el a kontestá, No muchu kos, djis par di insulto den direkshon di oposishon i m'a sali afó bo por bisa sin haña kontesta drechi. Danki. Danki. Despues palabra di señora Marisol Tromp kombersando ku nos aki Patrick Speed for di Parlamento. Manera bo por mira ya praktikamente dos bayendo tres ora di lokual tabata reunion. Minister President ta hibando palabra pasobra ya. Awor, un par di pregunta caba di cay for di locual ta e miembronan di coalicion, pero preguntanan cu sigur nada, nada pica pa locual ta Minister President cu su contestacionnan. Patrick Speed, nos ta keda pendiente pa scucha si coalicion lo kier duna nos algun respuesta na preguntanan cu nos tin pa nan direccion. Sin embargo, dor cu nan ta haciendo awor aki pregunta, bo mesa nan ta safe by the bell. Danki Marco pa informacionnan aki y bay poco poco den parlamento cu e e tubonan cu ta wordo tira eyden door di gobernantenan cu ta bin conta storianan bunita anto nan ta mas interesa for di Hulanda nan ke sa kico imagina bo bo ta horke pais aki pueblo ta contra pa bo bay di acuerdo pa paga mas interes cu ta costa pueblo miyones pa aña trinta y pico miyon si mi no ta. Pa aña. Trinta, trinta, riba 30 miyon pa aña na interes so. Dor ku abo ta para riba, anto ku pueblo tin ku pag'é, abo ta djis goberná biba lèker huntu ku bo famia, tur famia ta haya trabou, tur hende di grupo di Betico ku a kai será por haya trabou tambe den den gobernashon. Anto bo ta bai bo ta horka e pueblo pa paga 30 miyon èkstra. Un pueblo ku ya kaba no por mas. Ku tantu medida ku mep kada bia ku bin goberná ta pone riba lomba dje pueblo aki. Anto awoki Ku bo kari palo den den parlamento bo ke sa kiko Hulanda bo ke sa fi Hulanda kiko nan ta bay hasi ke plaka di interes e 30 miyon ku nos ta paga di interes pa motibu ku Evelyn a firma bay di akuerdo bo ke sa kiko Aruba kiko Hulanda bay hasi ke plaka di interes aki. Ah, kurashi. Anto ta mas kompaña bo bay banko. Anto Hulanda mester a puntra bo kiko abo ta hasi ke nuebe shin dieseis miyon ke lo duna bo ke lo fia bo. Ki men ta koe loko esaki ta? Pero anyway, si ta reunion ku ta andando den parlamento, Marco bai suave ku manera mi a bisa bo, leu leu Marco, wak bo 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 rudia ta sufisiente agil ku bo por sak. Pasobra ora e tubo bin, bo tin ku sak, so ya tubo ta los, bo tin ku sak, sak bai abou, sak. I Marco, Mike A la Matrix, Patrick, a la Matrix. Matrix, korekto. Mike manda ta ewe? No, nos no a mira señor Eman awe aki presente den e reunion. Nos no sa si tin otro compromiso, si kisas a opta pa bay algun entiero, esey no ta conoci pa nos actualmente. E tabata un, si mi no ta era e unico cu tabata falta den sala. Un rato aki a wak señora Shailene Tromp-Lee tambe bay trinpin den e sala, pero ya, nos lo tende si mas despues. Kiko ta su pasobra e ta un di e kritikonan tambe basta fuerte riba lokual ta e tema aki di e finansiamentu di e debe. Un kos si sigur Speedy ku bo ta menshoná tambe Patrick si tin asina tantu plaka pa duna Hulanda kisas nos tin ku lanta e sindikatonan for e soño pasobra kon a para ku indexering kosto di bida ta oumentando i e trahadó públiko yori aparentemente tin plaka pa duna Hulanda pero kisas no tin plaka pa duna e trahadónan públiko i esei ta algo ku nos a skucha poko dia pasá señora Josephine Albertus ku tabata eks presidente di sindikato Simar na Boneiru a kompará e situashon i obviamente tin hende ta bisa ya bo ta kompará appels ku peer pero ey na Boneiru tin indexering na Aruba no. Medida so. Asina ta. I Marco na Boneiru. Medida medida so. Na Boneiru Marco den un reunion di speed ku mi Ku e diputado e di ku nos, nos di kuné kiko ta e diferensia? E di ku nos, e diferensia ta ku boso tin debe, nos no tin debe. Fásil. E di nos no por hasi debe. Hulanda duna nos tur kos, pero bosnan tin debe. Anto e ta un e ta un palabra, kiko el a bisa nos? Maginá bo den bo kas bo ta sin debe. Bo no tin debe. Bo no debe hipotek, bo no debe outo, bo no debe nada. I i i de facto esei ta e diferencia cu tin i bo ta mira cu na Aruba e politiconan no gusta, nan ta prefera pa keda cu un autonomia cu mi no sa di unda ta bin, mi no sa si bo por compr'e na supermercado riba shelf, pasobra nos papia di autonomia bo ta gan'e, bo no por compr'e. Pasobra autonomia bo tine te ora bo tin un CFT riba bo. Nos tine kaba. Ke autonomia nos tin? I i autonomia ta un palabra ku ta bo ta duna e balor. Ki ora avp ku mep den un guera, esun ta manda karta pa Hulanda. Pakiko bo ta manda karta pa Hulanda? Pakiko mep a traha un buki òf un rapòrt feestvieren ter ondergang hiba pa Hulanda? Ta pa el a nek el a nek avp. E ora si Hulanda tabata bon, e ora bon papia di autonomia. Pero awor ku bo ta fia sèn, no, mi ke mi autonomia. Pero paki bo paki bo hiba rapòrt pa nan do? Paki bo ta kore hiba redo pa Tweede Kamer? Ke men a nos mes ta duna nos nos mes no kier autonomia, pero otro ora nos kier autonomia. Bo mes duna nan kuminda pa kome. Ya, ya, ya. Pero esei te, Aruba. Marco, danki, nos ta keda pendiente. Si kos bira kayente, den laga sa. Nan a kore bai kaba speed A pedal. reunion Nan a kore kaba. bai kaba. Nan e reunion a kulminá. Segun mi na segun mi na tende ku djabièrna CFT ta na Aruba i nan tin un rueda di prensa. Dus it's not over. Ah, bueno, bon wak. I i nan ta preparando tambe pa bai e e e e Sint Maarten. Sint Maarten tambe tin. Anyhow, Tero. Mientras tanto Aruba tin cosnan desaroyonan tumando lugar aki rato, nan un chens aki pa mi bisa bo djis aki rato kende nan a detene, nan a haci un detencion un rato pasa, un bishita aki. Nos tin un bishita especial aki. Eso si. Ora bo yega, Ora bo ta wak, problema. bo sa ta problema. Esaki lo ta bin ku, e no ta trese arroz con pollo pa nos. Ora bo wak, ta problema ta bin kuné. Duna nos sinku minuut. Shownan, nos E ta bai por un ta. break un rato asina aki. Tende, mi kier recorda bo riba Digicel, mas y mas minuut, disfruta yamada sin fin, Digi pa Digi, pa pa conecta cu famia y amigunan. Shete dia di Prime Ultra Bundle. Tambe, dis pa rato asina, dos minuut. Tambe mi ker acorda bo cu bo por gana un di e djesinku iPhonenan djesinku Pro. Activa cualkier Mega Data Plan of Prime Ultra Bundle y participa pa gana un di djesinku iPhone djesinku Pronan. Tambe Purina ta presenta hunto cu Bestial Howloween, un dog costume party. Si, e cachornan tambe mag di participa den e weganan di trick or treat. So na cas mi casá ta duna e cachónan tri tur dia. Y esun na casa e tur dia. Pero esaki ta un dia special. Dia 28 di october di sinku or pa shete or e ta bai ta un fiesta di costume pa cachó. Registra awe na Bestial Pet Shop, Pet House, 587 7271, 587 7271. Ta bai tin, ta bai tin premionan tambe. Ta bai tin premionan tambe. I tene ki keda pendiente, keda pendiente pasobra mi disa ki rato mi ta bisa bo ken a keda detení mei ora pasá. Mei ora pasá tin un detenshon a kai i nos tin imágennan tambe pa mustra bo djis aki rato. Bo ta pone esun di e polis pa mi no? Esei mi mester. Anto tambe mi keda kòrda bo promé ku mi sigui ku awor aki bo bo mas fásil bo por mèld zik awendia i esei ta ku SVB ku a lansa su Mi SVB Trahadó Mobile pa meld AO. Aruba Plastic Surgery and Aesthetics Clinic ta di Dòkter Patrick van der Linde. Bo por hasi, bo por rekonstruí ku un siruhano plástiko tur partinan ku abo kier na bo kurpa. Kon por laga? Awèl, yama nan awe, hasi un sita, anto bo bin serka dje. E tin aparatonan sofistiká. 582 2249 ta e number di telefon. Tambe kordando bo riba e fiesta ku ta bai tin dia 21 di òktober e Mont Plaisir College ku un reunion bash di ocho or di anochi pa un or di mardugá na Aruba Nautical Club. Tambe mi kier a bisa bo ku dia 28 di òktober ta bai tin e bingo di Adopt an Addict. Sí, kumpra bo karchi di bingo, tin dies wega, e último wega ta 3000 florin. I hopi door prize tambe. Yama nan pa kualke informashon pa bo reservá bo karchi, 594 24 94. Limpi Limpi ta bai ta djasabra awo, banda di Marlboro Ballpark. Na Dakota, prepara bo sushi pa bo bent'é den baki di shete di mainta pa dje su nor di mainta. Oxi Plus ta na Hulanda i na Aruba, den tur botika bo ta haya Oxi Plus. Sí, Oxi Plus, asina ke ta bin. Mustra bo. Asina ke ta bin, Oxi Plus, nèchi asina aki. Anto, den tur botika bo ta haya Oxi Plus. I na Hulanda bo ta bai riba oxiplus punt nl i bo ta buska di bo tambe, nan ta tres'é pa bo òf nan ta mand'é pa bo na bo adrès. Oxi Plus. Dos kapsula mainta, dos kapsula atardi. Tambe Mi kier recorda bo ariba e comedia dramatico Spirito cu ta bay ta djabièrnè y djasabra, djabièrnè 20 y 21 di october djasabra, shete ora y mei den Cas di Cultura. Busca bo ticket na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. No lubida, esey ta Spirito. Y corda cu Partido Raiz tin un. Rifa, bo por kumpra un rifa i gana un outo eléktriko. Fin di e luna aki e ta bai ta segun mi, asina ta wak pa abo kumpra bo rifa tambe di Partido Raiz pa bo gana un outo eléktriko. I kampion tambe ta warda bo ku piská te ku tres ora i mei awe. Bai purá, pasobra mañan djabièrnè bo tin ku kome piská. Kumpr'é awe, kom'é mañan. Esei te. Oxyplus a cunsa den mi bida dos aña pasa. Momento cu Oxyplus a cunsa, mi a lanta fe riba cama bek, mi a haña mi bida bek. Tambe esta mi wowonan mi a ripará e bista a bai bira hopi mas mihó. Sí mi ta recomendá Oxyplus. So si e ta funciona pa mi, e ta funciona pa bo. Oferta di OxiPlus full luna di oktober na tur botica di servicio. Busca bo OxiPlus na cualkier botica di servicio y ricibi un sample gratis cu ta contene dies capsula extra. Miembro ta ricibi 10% di descuento. Pa bo salud ta super optimal. Wak pa bo usa OxiPlus. Bo ta traha? Bo ta inscribí na SVB? Awel, e app Mi SVB Trahadó ta pa bo. Check e out den Play Store of App Store, download, registrá i haña bo informashonnan personal di SVB den bo plan di man. Mi SVB Trahadó app wak pa bo tine. SVB, siguridat pa Aruba su komunidat. Fin di aña no ta un fin di aña sin e paranda di tur paranda, Paranda di Balashi! I djabièrnè tres di novèmber Yen Yen Bar Restaurant lo ta yen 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 di ambiente ku grupo di Betico, Rincon Boys i Su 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 Tsunami! Hey! Bucket specials all night long. Bag and Strips, the original dog treat of Halloween ta presenta bestial Halloween Dog Costume Party. Prepara bo mascota su costume y join nos djasabra 28 di october di 5 di atardi te cu 7 or di anochi. Tin premionan cash p'e prome lugar, hopi regalito y Bag and Strips Street pa bo cacho. Purina Pro Plan ta invita bo registra awe mes na Bestial Pet House y celebra Halloween cu bo cacho hunto cu Bag and Strips, the original dog treat of Halloween. Esta bon bida ta mihó ku Digicel. Olala o, olala e, e ret favorito ta Digicel. O Digicel, biba mihó mihó ku tin prepaid, postpaid, data sin fin. Konekta ku famia anto ku Digicel tur dia. Señal stabil, super bon di servisio no papia mes. Biba mihó ku Digi, no tin mihó ku Digi. Caribe komplete ret favorito, no tin pa kompara. Olala o, olala e. Digicel, Aruba su red favorito. Limpi, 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 limpi. Ma bon, dikon bo sa grita dilanti mi kas? Bo sta lanta aida fo'i soño. Señora, sorry, nos ta wak ku bo tin un sofa i frishider den bo kurá pa tira afó. I tambe poko yerba haltu pa chapi i tira afó. Anto mi tin bon notisia pa bo, desde awe te desèmber ta bai tin bakinan di sushi den barionan di Aruba unda bo por trese bo sushi separá i tira nan afó kompletamente grátis. Separá bo sushi di metalnan, e-waste, desperdisio di konstrukshon resiklabel, green waste, desperdisio mesklá i bishitá trashtocasharuba.org pa bo wak ki dia e bakinan ta den bo bario pa bo tene bo kurá i Aruba limpi limpi. Bo desperdisio ta bo responsabilidat. Un mensahe di Ministerio di Naturalesa. Ok, ban p'e siguiente kas. Limpi, limpi! Cas di Cultura y Farita Luidens ta presenta e novela di teatro Spirito, un obra cu intriga, drama, comedia, picardia y tension. Dianan 20 y 21 di october pa shepto di mei di anochi. Karchi na balor di 35 florin. Ta obtenibel na Superfood, Plaza Bookshop y Cas di Cultura. Bo tambe ta bai wak Espirito? No perdele! Gana un auto eléktriko ku Raiz, e auto perfekto pa anda riba nos isla den un manera sostenibel pa medio ambiente i pa bo kartera. Pa solamente djes florin, bo tin chèns di gana e auto moderno aki i otro premionan manera un weekend stay na hotel i un kupòn di mil florin na supermerkado. Kumpra bo rifa via plataforma Raiz su Facebook òf WhatsApp riba 594 9787. Tambe bo por pasa Magazina na Koyari 28 tur djasabra den luna di augustus i september entre djes or di mainta pa dos or di atardi. Nos ta warda bo! E kalender binti 24 di Brasil Taekwondo Stichting ta di sirkulashon. Adkerí esun dibo pa únikamente 25 florin. Un kalender pa bo hogar, bo ofisina òf bo área di trabou. I kon pa bo tinele? Masha fásil. Tuma kontakto via di Facebook di Brasil Taekwondo Stichting òf manda un app na sinku seis kuater sesenta shete tres. Bo por hasi un transfer tambe na Banco di Caribe n'e kuenta ocho trinta sesenta kuater sero uno. Yuda bo tambe kumprando un òf mas kalender di Brasil Taekwondo Stichting pa asina nan kumpli ku nan meta di por rekoudá un bon fondo. Bida ta mihó ku un bundle! Risibí data èkstra dediká na TikTok, Netflix i YouTube, yamada sin fin di Digi pa Digi, 50 minüt pa yama otro numbernan lokal i mensahe sin fin pa social media. Aktivá bo Prime Bundle Ultra di shete dia via My Digicel app pa 33,99 florin. E bundle nòps nòps di Digicel ta duna bo asina mas balor ku nunka! Solamente riba Aruba su red faborito, Digicel. Mihó konektá. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon. Manera mi a bisa bo rato pasá tin un detenshon ku a kai i esaki ta relashoná ku un kaso di maltrato, maltrato doméstiko. I esaki a tuma lugá un rato pasá na altura di Mon Plaisir College, Mon Plaisir School, akinan na Klip. Ta trata aki di Clyde Fuenmayor. Un rato pasá polis a kaba di detené. Aparentemente e tin un problema pa algun tempu kaba i ku a bai for di man kaminda ku a bai over asta na agreshon. Kinan bo por mira un dje imágennan na momento ku nos reporteronan a logra kapta e imágen di e Momento ku polis a yega einan i segun a bisa nos asta ta tin hende bezig den e lugá e momento ei ora ku e polisnan a presentá basá riba un yamada i denunsia pa ku maltrato ku a tuma lugar i ta ser menshoná asta ku ta trata aki di un pareha of ki ke tin problema di su mesun subrina. Men pareha di su mesun subrina, nan lo tin problema etcetera y e cos a caba na maltrato y menasa. Y ya caba nos tin e confirmacion di parti di cuerpo policial, canalnan oficial di cuerpo policial cu nan tin Clyde Fuenmayor deteni den man di autoridad pendiente investigacion. Nan a buye y nan a bay cunele for di e area unda e ta traha. Eynan ta caminda cu nan a detene y esaki ta imagennan di e momento di e detencion cu a tuma lugar. Un situacion facioso, un problema di famia, problema cu a bay for di man, cu maltrato domestico, menasa y esey ta e denuncia cu nan a haci contra dje. E ta den man di hustisia, e ta detení, nos no sa si e ta bay keda si òf nò. Nos no sa kon serio e menasa ta, kon serio e agreshon ta, pero na momento ku un polis presentá i tin un situashon i polis wak en realidat ku ta tin algu a pasa i e un banda ke hasi denunsia, e tambe tin derecho di hasi denunsia por ta, ok, por ta no, asina ta. Si e tambe ta sinti ku tin kos a bay robes kuné, e tambe Por hasi un denunsia di su banda y asina e ora ey bo tin ambos banda y asina fiscal of fiscal of su fiscal ta evalua e situacion y finalmente nan ta saca afo si e e e denunsia di otro banda ta bon of no y finalmente tuma decision si e ta keda si of no. Ban spera cu e e problema aki yega na un solucion. satisfactorio pa ambos y asina Clyde por haya su libertad bek y e por bin bek duna su servicio na su lugar. Y ora ke sali si ke papia y ke duna un declaracion nos ta habri e stoel tey pa Clyde Fuenmayor bin duna un declaracion ariba e situacion cu el a haya su mes aden. Un rato pasa unda tin un denuncia pa menasa y maltrato domestico na na su su lugar segun mi y cu consecuencia cu nan a yama polis y polis a bin y nan a detene y nan a bay cune. Esaki ta informacionnan cu nos ta treciendo di ultimo ora cu a sucede un rato pasa. Ke men ora si awe tari dushi dushi mes besi bunito ta konta asio. E ta na Aruba anto riba Facebook bo ta ye ta rond mundo ta ta biaha cu plaki pueblo. Ando el bay Africa ta na Marocco. Ke men dushi dushi. Bo mesa ta tuna shal. Ate ki wai. Check di mas dushi di Aruba. E e Xiomara Maduro. Mira nan mira nos esta dushi. Minister dushi dushi bo estilista ta tras di trali nan ke men no no bin pa bo pasobra no hende pa sibo no tin niun hende pa sibo bunito bo na Aruba. E ta e unico minister cu a a a sostene e Rocco tambe den su den e sentencia cu hues a dicta unda hues a bisa nos cu nos mester corigi un palabra cu nos a bisa Ku nos a bisa ku Rocco ta sospechoso, a resultá ku Rocco tabata testigo. Anto esei ta un palabra ku nos tin ku bai korigí ariba un petishon di hues ku a tuma e desishon ei ayera. Un veredikto. Un veredikto ku a kai i e palabra i ku nos a usa ku ta sospechoso, pero laga nos bisa algu, Patrick, laga mi trese esaki dilanti. Dale, dale. Mi a ripará ku tin manera e mep tabata di fiesta. Pasobra e hende a liga na mep, chupadónan den kokolishi, nan ta di fiesta i nan ta i nan ta pendiente awor ke kiko nos ta bisa. Shownan, pa boso falta di skol, boso no sa kiko nos ta bezig kuné. Ke men, bo por pèrdè un bataya awe stratégikamente, pero bo ta kari guera despues. Si boso no sa, i ounke mi nos ta bisa boso kiko nos ta bezig kuné, i pasobra boso no por stroba i niun hende no por stroba, pasobra esei ta e proseso. Nos ta bezig pa lòp pa nos haya e kaso Joana. Abo so un dia tabata sa ku ta tin un kaso ku yama Joana? Ta danki na nos. Danki na nos. Danki na nos. I bo tabata sa ku un dia Ròkò ku nos a tende ku a wòrdu interogá komo sospechoso a resultá ku e no ta sospechoso pero tabata testigo den e kaso. Testigo, Bo tabata sa ku Rocco tabata testigo den e kaso pa duna un deklarashon oranan largu den un deklarashon? Pero, pero, ta bon pa nos bisa esaki. Ora nos a bisa, nos a hasi pregunta, nos a hasi pregunta, Rocco, bo tabata sospechoso, bo tabata detení den e kaso na Landsrecherche? El a bai riba Facebook, el a bisa, No, e nunka tabata sospechoso, e nunka tabata testigo. Den un kaso di índole aki manera nos ta insinuá. El a bisa Imagina, nunka. El a gaña. El a gaña. Minister a gaña. Anto den korte el a bai su abogado a manda un karta pa. Ministerio Públiko. Ministerio Públiko a puntra nan, ey, boso por konfirmá ku Rocco no ta no ta sospechoso? Anto Ministerio Públiko korektamente a bis'é, manera bo sa. Nos a skucha bo komo testigu den e kaso Juana. Awor, ta un kaso di dies aña pasá. Pero, pero, pero. Nos fuente a bisa otro, pero nos nos ta kumpli ku sentensia. E ora ei nos a nos a puntr'é, e no a kontestá. Den e berichtgeving, un dado momento nos a bisa ke tabata sospechoso i nos mester trèk esei in, pero E kaso, manera Speed a bisa, e kaso no a kaba. I mi ta bisa bo dikon. Pasobra loke a pasa awor, nan a habri un tapa di un pos, ruman. Nan a habri un tapa di un pos. Anto awoki nos abogadonan a lòp pa haya. Kiko ta lòp? Nos a pidi ful e doshé di e kaso. Nos tin derecho pa hasié. Komo siudadano, abogadonan, nan a pidié. Anto awor nos ta bay haya ful e doshey pa nos haya declaracionnan di Rocco. Di e otro polisnan. Pasobra dikon nan yama Rocco den? Pasobra otro polis a menshoná algo. Nos ke sa kiko e polisnan a menshoná. Dikon a yama Rocco na Landsrecherche? I na final tambe nos ke sa dikon Bart e Smit. kaso aki. E fiskal Bart Smit. A bai den un doofpot. Pakiko? Dikon? Abo sa sa dje koki? No. Awel, awoki nos a habri e pot. Mi a pisa nan chupadó a tende ku mi ora ku bosnan ta gosa abo na kai na kai. Tende ki nos ta strategia nos ta hunga. Bo ta pèrdè un bataya awe, bo ta gana un guera mañan. Asina nos ta hunga. Kiko nos a hasi? Nos a habri e tapa di e pos pa haya ku e hole. Awor nos ta bai hole! Kiko tin? I dikon? Pasobra dikon tin tantu hende envolví? Anto nan a koe ful e dossier, ful e kaso, hink'é den doofpot. Anto awoki nos a rebib'é bèk. I tur e hendenan ku a yud'é ta den posishon klave awe. Straño, no? Tur e hendenan ku a yud'é pa salb'é, awe ta den posishon klave. I nos ta bai tiki Ora ku e papelnan yega den nos man, ora ku e dossier, ora nos kaba di haya tur e dokumentonan, pasobra nos ta bai haya nan, nan no por nenga nos, pasobra e ta algu Públiko. públiko. Ok, nos abogado ta bezig, nos ta bai tur e documentonan, etcetera, dje caso Juana, cu tur e verklaring di tur hende, anto e ora ei nos ta bai repas'é, anto nos ta bisa bo kico, dicon Rocco a wordo yama, cu el a bira testigo, el a bira testigo, y dicon nos por. Y un polis ta bai sera un par di dia, no? Nos ta, dies dia, aparentemente. Nos ta bai analisa henter e caso cu tur e declaracionnan pa nos trece pa bo, pa bo mes, pa ora bo compara, pasobra si abo tin un famia of hende cu a cay sera pa chinchan cos, anto bo ta mira, e ora bo ta yasa con hende ta scapa den wowo di hangua. Con un olifante na Aruba por pasa den wowo di hangua. Asina. P'esei, trankilo, nos tin ku kumpli ku loke hues a bisa. Nos ta hasié pa korigí e palabra ku nos a usa di sospechoso pa bisa ku no, e tabata testigo. Nos tin ku korigí. Kaminda e mei a bisa promé ku e no ta sospechoso ni testigo. Ni testigo. Kaminda el a gaña. El a gaña. I nos tin e karta. Pero nos sa ku e ta un gañadó. Ke men e i einan ta kaminda ku nos ta bai i nos ta bai lòp, ke men esei pa nos ta importante, p'asina Aruba no e me pisa nan so siegá, pero tambe a chupadónan di kokolishi, pero Aruba haya sa i abo saka bo konklushon kon bo por koi ful un kaso ku vários hende envolví, unda hende asta bai será kon un kaso asina aki di anochi pa mainta ta bai den doofpot. Anto despues bo ta bira minister dan. Despues bo ta bira minister dan. I di hustisia, imagina bo. Ke men nos abogado a bisa hues, pasobra nos tabata sa ku den un kaso sumario, kort geding, bo no por pidi pa testigo. Nos a yega ku dos testigo, dos hende enbolbí di serka den e kaso aki. Pero hues korektamente a bisa ku den un kaso sumario no tin testigo. Pero, hues a bisa, tin eksepshon, si akaso e kontrapartido ta oké pa skucha testigo. Klaro, Anthony Ruiz, ku ta huisadvokaat di mep, huisadvokaat di gobièrnu, a bisa mesora nò, e no ke, pasobra esaki ta bai pèrdè. As a matter of fact, e sa ku den bou den prosedura e no tin un chèns tampoko, pasobra nos testigonan ta waterdicht. Anteori el a bisa no, e no ke. E abogado di nos, David Kok, korektamente a bisa hues, pero señor hues, e dos periodistanan aki ta kritiko, nan ta retando un ministro di hustisia pa un kaso penal den hustisia. Nan mester di nan mester di prueba for di boso banda, e banda di hustisia. Si bo no laga nan yega na prueba, si bo no duna nan prueba, si bo no yega duna nan testigo pa por yega na prueba, yega na bèrdat, pa defendé nan mes, anto e ora nan ta bai haña un unfair trial. Bo ta bai mara nan pia, tira nan den awa i bisa nan landa. Pero e sistema ta asina rumannan, e nos sistema hudisial ta bisa ku bo no por yama testigo den un kaso sumario, anto e ora nos ta lèg nos mes erbij neer i nos ta bai den kontinuá e bodem prosedura manera ta. Paso Rokochon, nos tin hopi mas rosea ku bo ta un mucha den politika. I tur rato bo ta ei. Tur rato bo ta ei. I abo ta, kòrda bon, abo ta e minister ku ménos voto den e gabinete aki. Ke men abo ta e minister ku no a ni saka bo mes. Ke men di kabes di boto bo ta minister. I bo pone pia bo bira minister. Bo ta rabia. I tur rato bo ta minister. Un rato. Pasobra tin hopi kos ta sosediendo. I nos sa mayoria kos. Nos no sa tur kos. E yuana aki mes nos no sa di dje. Pero meskos ku yuana tin mas kos ta sosediendo, tin mas kos ta andando. Ke men pasenshi, nos tin mas rosea ku bo. Nos ta pèrdè un bataya, pero nos no ta pèrdè guera. Pasobra nos ta ke pueblo. Abo no. Anos ta ke pueblo. I pa e pueblo nos tin ku keda ta kritiko, nos no ta bai sukumbí pasobra abo ta awor e deurwaarder a bin. Pasobra nan ke ta sigur ku nos a haña e sentensia, nan tin ku betekenen ku ta ku ta su trabou. Pero tende, abosnan i mi i esei ta e e echo, gobièrnu ta paga pa abogado. Nos ta paga pa abogado, pero nos tin rosea. Nos tin rosea, nos ta keda bai te final pasobra e pueblo ta ku nos. E pueblo sa ku nos ta krítiko i si den e proseso di ta krítiko bo ta krusa e liña, pero bo tin ku krusa e liña tin biaha. Pa bo haña kos. Si nos no krusa e liña, awe bon sa ku ta tin un kaso Joana i Rocco Chong a wòrdu skuchá komo testigo. Ke men awor bo sa. Ke men. I awor ki nos a warda kuantu dia ta dura pa nos haya tur e dokumentonan di Yuana, anto pa nos repasá tur kos, haya tur e deklarashonnan, repasá ku boso pueblo, repasá tur e kontenido di e deklarashonnan di kada sospechoso, kada testigo, ya. Anto e ora ei abo ta puntra bo mes e ora ei, bo mes ta saka, abo ta derecho di saka bo mes konklushon, bo no mester laga hende saka konklushon pa bo. Anto e ora ei nos pregunta ta, ora bo kabi analisá e kontenido di Yuana, bo ta puntra bo mes e ora dikon e kaso a bai den un doofpot. Sigur, sigur. El a bai den un doofpot, shownan. I esei nos ke sa. Dikon? Paso esaki ta esaki ta un kaso banda di un otro ku tin hende kai será promé. I despues di esei tin esun Yuana tambe tin hende kai será. Polis a kai será. Polis. Pasenshi, shownan. Nos tin pasenshi, nos no bin pa muri awe. Ke men nos tin pasenshi. Nos tin hopi aña mas pa bai. Nos tin hopi aña mas pa bai. Esei ta pa boso sa. Mientras tanto, Paskel, tin un hende ku ta rabiá. Aha. Otmar ta rabiá i el a bisa, No mas hotel. Otmar Oduber no ta kontentu. El a bisa, No mas hotel. Leo Herman a papia kuné. Leo, tell me, what happened? Kiko a pasa, Leo? Leo ta tur kaminda riba kaya. Semi Leo ta manera kima. Nan di ku mi nan mira, nan a mir'é den un zwembroek. Anto un pretá na kurpa lugar un ta berdad, gaña nan a gaña. Nan a gaña, ata Leo sintá ei nan na bani fofoti hombo. Amo Leo, basi bo best pa Otmar. No mas hotel. Esei ta loke. Otmar a kumpra bo ruman. Ey, Leo konta nos, kon kos ta? Bo ta sintá na grandi ei hombo, ta tereno ku bo ta traha hotel name? Konta nos. Papia ku nos, Leo. Danki Patrick, danki Speed. Un felis dia sigur pa tur e radio oyentenan di Boguia y tambe Enfoke y usuarionan di binticuatro ora dot com. Un felis dia. Hunto cu mi sigur mi tin ex minister Otmar Oduber, dos biaha minister, ta tin e cartera di turismo y tambe un biaha nos ta bisa di infra. Otmar un feliz dia. Otmar, manera bo sa tin un situacion andando, tin un grupo cu ta contra, ta bisa no more hotels, nan ta vocifera no more hotels. Como ex minister di turismo, kico bo ke reacciona riba esaki? Bon, prome cu tur cos danki Leo pa e entrevista aki. Mi ta kere ta bon pa tin informashon korekto ta wòrdu duná. Mi ta komprondé ku tin un grupo ku ta preokupá, pasobra pa hopi aña ta tin e preokupashon aki na Aruba. Mi ta nan derecho tambe pa por ekspresá esaki. Pero e realidat ta ku desde 2018, desèmber 18, 2018 pa ta eksakto, un landsbesluit a wòrdu firmá dor di señor gobernador i mi persona e tempu ei komo minister di Infrastruktura, Kaminda ku a base di loke nos a realisá e tempu ei ku tin mas ku 7000 kambernan di hotel i kondominium ku a wòrdu otorgá na tereno ku nos a disidí di para esaki mediante di e landsbesluit aki ku ta a base di loke nos yama LROI ku ta e Landsverordening Ruimtelijke Ontwikkeling akinan na Aruba. Kere mi ta kere ta bon pa e informashon aki ta eifó pa tur hende realisá ku ya kaba for di kuatro aña pasá, sinku aña pasá, No por otorgá mas tereno pa loke ta trata no solamente hotel, pero tambe condominium i apartamentonan, paso sierto momento e fenomeno a bira ku hendenan tabata traha condominiumnan pa bende ku hendenan pafó di Aruba na prijsnan halto, pero e personanan ei ta keda dos tres siman na Aruba i e resto di aña ta operá e condominium aki meskó ku hotel. Anto den e e voorbereidingsbesluit aki di 2018 nos a para tur e fenomenonan aki. Dus Otmar, si mi komprende bon, dus e ultimo ku a ser duná eigenlijk ta secrets. Esei ta korekto. Dempo nos a pasa e e voorbereidingsbesluit aki, tabata praktikamente ku a pone un stòp kompleto pa tur loke ta trata terenonan den parti nòrt i sentral di Aruba. A hasi un eksepshon, no solamente riba e e landsverordening òf e landsbesluit aki, pero tambe riba e e landsverordening di loke ta trata all inclusive, ku nos a bisa ku pa San Nicolas pa por krea un desaroyo kaminda ku no tin nada na e momentonan aki, a duna un eksepshon pa un hotel all inclusive ainda na San Nicolas, pasobra awor aki, as we speak, for di 2017 tambe kaba tin un lei ku ta prohibí all inclusive nan na Aruba pa nos por a evitá ku hotelnan na Aruba ta wòrdu kumprá dor di otro kadenanan ku ke operá esaki komo all inclusive. Awor Otmar, e pregunta ta lo siguiente, bo mes komo persona, señor Oduber, Bo ta djakuerdo pa tin mas hotel? Wak, nos ta biba di turismo. Nos ta biba di turismo komo e persona ku a karga e kartera di turismo den den parlamento ocho aña largu promé ku esei mi tabata presidí e komishon tambe di turismo. M'a studia turismo. Aruba no tin un otro ingreso na e momentonan aki ku ta turismo. Esei no ke men ku nos mester abusá di dje. Nos mester prepar'é bon. P'esei nos a bin ku leinan ku no tin den e region aki. Lei kontra all inclusive no ta eksistí den e region aki. Apesar di ku tin hopi isla ta tuma e over awor aki, otro kamindanan no ta prohibiendo mas konstrukshon di hotel. Nos a bisa nos ke limitá esaki. Bo tin ku sigui krese poko poko, kontrolá, bo mester, pasobra ora bo krese bo tin ku trese hendenan djafó pa traha, pasobra nos no tin sufisiente hende pa traha na Aruba, pero e realidat ta ku si bo no sigui krese den turismo, tanto den kalidat komo den kantidat, sierto momento bo ekonomia ta stagna, mientras ku faktornan internashonal, nos ta wete awor aki na manera gasolin, manera preis di kombustibel, di karga, etsetera, ta sigui krese i si abo keda pegá Na loke bo tin na turismo, nunka bo por sali i kubri e ekonomia ku bo ta buska pa bo pa bo pais pa por bai dilanti. Nèt einan mi kier a bai yega ku bo Oduber pasobra si nos bin ku mas hotel esei ki mester nos tin buska mas trahadó i manera bo sa na Aruba nos trahadónan nos ta limitá pa nos a bisa operá mas hotel entonces nos nos ta nos por karga mas hende djafó pa por bin laborá. Nos mester karga mas hende. Por ta bon ta bai un politico pa bis'ele pasobra popularmente hende ta bisa no nos no ke mas hende na Aruba. Nos mester dje. Ma kabi skucha un diskushon ku tin of un un konferensia ku tabata tin di nos grandinan ku ku Minister Ursell Arends a a organisa i e uniko manera ku nos por duna nos grandinan un miho bibá ta dor di trese hobennan, hendenan mas yòn bin drenta den e industria di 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 labor akinan na Aruba. pa por carga un azv, pa por carga un SV, etcetera, etcetera. Ke men e no ta un discusion cu si Aruba por, Aruba mester, pero nos mester haci el organisa. Ma bisa tambe, prome cu nos yega na e punto ey di trece mas hende djafo, nos tin casi diescinco mil hende indocumenta na Aruba. Hendenan cu ta trahando, yun ta bibando bou di un palo, yun ta yun ta hortando, nos danki Dios nos nos criminalidad ta hopi abou. Nos mester cuminsa legalisa e 15 mil hendenan aki na Aruba, pasobra nan ta trahando sin paga belasting, sin paga azv, sin paga SVB. Keme e discusion ta un discusion un tiki mas amplio. Mi ta kere si, manera cu nos a tuma e decision, no por bin na e momentonan aki mas hotel, sino cierto momento boutique hotelnan cu bo tin, y di otro banda e reduccion, pa mi ta hopi duidelijk, e tempo ey na 2018, 2019 nos a negocia pa reduci commitmentsnan cu a worde haci, dus terenonan cu a worde duna. Mi ta haci pa ta corda, pero banda di Surfside mes tabata di bin un hotel grandi di shete piso, otro banda di caminda, banda di aeropuerto na Caribe Club, loke tabata antes Caribe Club, tambe a worde duna tereno pa bin enanan camber, cuachen camber di hotel. Dilanti di Cheng's na San Nico, na, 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 na Noord tabatin un otro proyecto di hotel, nos a para esakinan, nos a stop nan e tempo ey y nos a reduci e otronan. Señor Oduber, e ultimo pregunta cu mi ke bay haci bo ta lo siguiente, Durante di bo maneho, abou di maneho di cartera di turismo y infra, bo a yega di haya bo confrontacion cu Aruba Bird Conservation, cu ta señor Greg Peterson, e lo a purba di tabata tin asina hopi influencia den bo maneho? No, mi ta lamenta masha hopi mes awoki con influencia ta hinca den gobierno, particularmente den e ministerio di medio ambiente, pasobra e ta destruyendo, e ta creando un antagonismo contra e pilar economico dje pais ki. Caminda cu 92% di nos economia ta depende dje indirectamente y directamente di dje. Den momento cu un hende ta vocifera su opinion, su pensamento cu e no ke mas hotel, ta fine, mi por comprende esey. Pero ora bo ta cuminsa ataca inversionistanan cu ya caba tin nan derecho, cu ya caba tin nan vergunning, permisonan aki nan na Aruba, mi ta kere e ora ey bo ta creando un antagonismo bou dje comunidad di Aruba contra turismo, contra esunnan cu ta invirtiendo, siendo cu tin mecanismonan di control sin cu bo mester acuri of of recuri na e tipo di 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 gruponan aki cu pa pa motibo di nan pensamento ta kere cu nan por influencia tambe e bienestar di e comunidad en general. Y mi ta kere esaki ta algo cu mester worde para, nos mester informa nos comunidad bon, tin leynan, tin areglonan, nos no por acapara mas hotel na e momentonan aki, tin leynan cu ta prohibi esaki, pero nos tin cu comprende tambe cu tin un pasado di diescinco, binti aña cu terenonan a worde duna caba, nos tin cu deal cu nan, nos tin cu sigui negocia, mi no tene niun hende papia riba esey, manera nos a reduci di 7000 pa 2000 camber na aña 2018, 2019 cu nos a negocia esaki, awor aki nos mester percura Pa e resto di 2000 y piconan ey, nos por control'é mas cu ta mihor posibel. Señor Oduber, masha masha danki. Danki Patrick, danki Speed. Nos ta kina mes for di Eagle Beach. Nos ta bisa e area turistico unda cu tur hende bin bishita. Y awe nos ta tin señor Otmar Oduber pa asina por splica e pueblo kico ta su pensamento over di No More Hotels. Bek pa base. Danki Leo Herman pa e entrevista aki treciendo informacion pa e comunidad di Aruba. Otmar, aki hende ta waba no. Aki tin views. Nos ta bay continua cu mas informacion. Ayera tambe anochi ta tin un incidente na Solo di Pueblo. Caminda cu un persona, un trahando, un hoben, m'atende. Segun informashon ku nos a haya a pèrdè tres dede ariba e mashin di print. Kòrda bon ku nan ta print korant fo'i trempan kaba ya fo'i seis or di mei shetor ya kaba e mashin ta. Awe kaba ta print korant di mañan. Di mañan. Imagina bo. Na Solo di Pueblo nan ta wak futuro. Asina fresco e korant ta. Pasobra e korant di mañan ta wòrdu geprint awe. I ta tin un insidente fasioso i nanan ku nos koleganan tabata presente pa kubri esaki ta papia ku un persona pèrdè tres dede. Esei ta loke ta pèrdè tres dede, esei ta informashon. I nos tabata tei i a kubri esaki. I tambe e vosero di polis e momento ei na warda piket, Liliana Rasmijn, tambe tabata presente. I nos a logra un entrevista kuné i nos ta bai trese informashon. Polis a bin, ambulans a bin, nos no sa si DTI a bin pa kontrolá. E forma di traha na Solo di Pueblo, nos no sa si e persona aki ta ingeschreven na SVB, si ta un trahadó, pasobra e tin bia bo ta haya trahadónan ta sali afó bin konta nos ku nan Nan ta paga nan cash nan ta paga nan cash straño, bo tin ku un papel un ariba ariba, Ta un slip. Nan ta traha straño, bo no ta haya un payslip kompleto traha nèchi ku detaye, i esei ta e style di traha i p'esei mes tin hende den aparentemente ku no ta traha Cu formando parti di tur e reglanan cu tin. Pero akinan tin un accidente cu a sucede durante ora di trabou, ta papia di un hoben cu a perde tres dede di su man y aparentemente nan a hiba e dedenan abou wak si nan por pega nan bek. E machine di print semper tin un co cu ta corta e corant, bo sa, pasobra tin un rol papel grandi, na final e ta corte, tin un blade masha. Grandi, skerp i peligroso ku ta kòrta i den e kas aki algu a bai robes i e hóben aparentemente bai. Mi ta spera ku tur kos bai bon kuné. Mi ta spera ku e persona aki ta ingeschreven na SVB trahando einan pa nan por kubri i awor ki na adelante si bo pèrdè tres dede praktikamente bo ta bo ta bo ta bira un persona parsialmente inválido pa loke a sosodé. Aunke bo ta bo sigui traha etcetera pero tòg bo no ta shen por shento mas i i ya nos spera ku ta koba e bon kuné i mi ta spera ku e ta ingeschreven na SVB tambe. I ku AZV lo kubri. Tur esakinan. Mientras tanto Liliana Rasmijn, vocero di polis Piket a papia ku nos kolega n'e sitio di e insidente aki. Bo tin un promé deklarashon pa informá nos un poko mas di e situashon? No, esei ta un situashon hopi lamentabel si no lo mucha hòmber ku no ke nos por duna di konosé ku ta ta bezig si ta bon trahando di un manera òf otro su man lo mester a pega den e mashin. Den e mashin. Si. E ta stabil? Si, si. El a pasa di un susto si i boso mes lo ta tei. Ta algo hopi lamentabel pero ya awor tin e procesonan ku mester wòrdu hasi i ban wak. E dedenan man fractura ke señor por bisa? Lo mi no sa mucho, mi sa si ta man, dus e dedenan, no ku mi no por bisa bo si ta man, mi sa si ku ta e dedenan pero kon nan ta kiko el a pèrdè of no esei no tin mucho konosementu. Un hòmber? Si, un mucha hòmber e ta, un mucha hòmber basta yòn. Danki. Oke. Caso situacion facioso cu a sosode ayera na Santa Cruz na e corant Solo di Pueblo di Edmond Cruz. Y nan ta caminda cu e incidente a sosode. Accidente por pasa tur caminda si, si mi ta bisa bo, pero mi ta spera si cu despues di accidente e persona aki tin un manera pa keda para riba su pia basa ariba e procesonan cu tin manera SVB, AZV, etcetera, etcetera. Ban wak, nos lo tende despues. Mientras tanto nos ta bai ku mas informashon. Mi ke manda un saludo. Mi ke manda un un saludo tambe pa Hulanda awe, Patrick. Sí, na Hulanda tin hendenan ku ta skucha nos tur dia. I un saludo pa Shan, Rebecca, Liam, Robio i Lisbeth. Ok, tur dia den sintonia. Awe ki ta tardi, ya birando skur aya na Hulanda y nos ta manda un saludo pa nan pasobra tur dia nan den sintonia di Enfoke. Ya, un saludo pa Shan, Rebecca, Liam, Robio y Lisbeth aya na Hulanda ta skuchando Enfoke tur dia. Informashonnan balioso ku nan ta skucha nos trese informashon pa e pueblo di Aruba y unda tur rubiano ku ta rònt mundu ta skucha nos. Sint Maarten tambe! Nos amigonan Sint Maarten, ey, nan di ku nos, ta tin, ey, ta tin siman di polis, no? Lo gana bai dal un kanal i e ki den ta gana den negoshi, den kiko, haya pantaya grandi, hendenan ta volg enfoke, nan meno por a kere, di but, no, Speed, abo ku Patrick aki, bosnan si ta something else. Tur kaminda nan ta volg bosnan. P'esei nos ta manda un saludo tambe pa nos amigonan na Sint Maarten. In de Front Street en Back Street. Front Street en Back Street. En Sint Maarten. Ey, pronto nos ta bin e bandanan. Ey, otro siman nos ta ey, no? Otro siman nos ta Sint Maarten. Nos ta na Sint Maarten. E 24 ora ta na Sint Maarten ku informashon tambe pa Enfoke pa nos por trese informashon di tur loke e politikonan di Aruba ta bai hasi aya na Sint Maarten ku un enkuentro politiko ku ta bai ku ta bai tin. Ke men esei te. Paskel, nos tin mas informe pa e komunidat di Aruba. Prome ku mi sigui, bo sa ku CarQuest a a trese un verf nobo. CarQuest a trese un verf nobo ku mucho importante pa bo skucha. Un di ekspertonan merikano ta konta di e verf. E verf aki ta un verf spesial pa bo spuit outo, spuit riba metal, industrial òf outo tambe. Si bo tin un garage bo ke un bon verf, un verf di kalidat, awèl CarQuest a introdusié awoki. Nan tine, si bo tin un koló, bo no sa dje koló, bo mester un koló, nan tin tur e kolónan poni nan tambe, bo ta eskohé, nan ta wak e number, nan ta trahé pa bo e momento ei e koló ku bo ke. Si abo ke verf bo outo di un koló, verf bo bròmber un koló, verf bo boto un koló, pasobra e verf aki ta bai riba fiber, tur kaminda bo por verf e kos, un verf spesial, nan tin tur e mixnan. Pa bo traha ku nan, nan tin e motornan pa bo schuur i despues polish. Nan tin tambe e filternan. De laatste un kos pa verf ku verf etcetera. General un verf nobo pa spuit a yega Aruba. E ta un verf ku ta na ochenta diferente parti rònt mundu kaba eksitosamente. Pero ata Dave Duque ku ta di Merka mes ta konta nos ariba e verf nobo aki. E yama General e verf yama. Okay, so to make this kind of concise, so we are in 80 countries or more worldwide. I'm from the U.S. I cover Florida and Southeast U.S., but uh, we are in Spain and France and all around the world today. So we are a premium product compared to some of the other top brands that are known in the automotive industry at a reasonable price. That's been the issue. So there's some great quality paints out there. We pride ourselves on the key things in automotive. That's the color match, which is first and foremost coverage for the body shop. They want to make sure the paint doesn't take five, six coats to cover. We shine in all those areas. So we very good coverage, very good color match. We have all the tools and the technology from high sophisticated electronic cameras and equipment to read color and do all the things that are important technically. And from a profitability standpoint for distributors, we offer a very valuable premium product at reasonable prices that aren't escalated so that the shops can be profitable. That's key of what we do. Quality product at a profitable price. There are other products that are inexpensive, but they don't perform. So we pride on ourselves on giving the best of both worlds. So that's kind of what it's about. We sell a great automotive base coat product. That, with that we have a variation of clears everywhere from mixing ratios of 4 to 1 to 2 to 1. We make a 77% solid clear that takes one coat, very productive, down to inexpensive clears used for rental cars and things or whatever you need. So we have a again a spectrum, a broad range to service everybody and every market segment. That's kind of what so you, we're. You can come to CarQuest if you don't have any color in your mind. Uh, of, you can ask here. They have the color ready for you. Yes. They can make it for you. Exactly. You come in, if it's automotive, and we're since we're talking about automotive, but we are going to expand into industrial. But most automotive colors have a car code, so you come in with a vehicle, either with the code or they can look it up for you. They can mix anything from a few ounces or percentage of liters here, but a few ounces up to as much as you want. So they have the exact color range. They can mix any color you want in any size you want. Coming soon in the future, probably in the next 60 days, they will also have an, an industrial offering for commercial and industrial. So I don't care if you're painting 50 foot yachts or boats or airplanes or Fiber and everything. Yeah. It's, the, the paint is good for fiber and everything for both. Everything, exactly. So now you're Not going to only have for metal. That's right. Not only for metal, exactly, for fiberglass, for whatever you're painting, even aluminum, chrome, things that paint doesn't normally stick to. We have very high quality, what are called direct to metal products. They're made to stick to any substrate, and they're also made to provide the corrosion resistant. So even though paint sticks to metal, you could still grow rust. We prevent all of that. So it gives you good adhesion, good corrosion resistance. They'll have a full spectrum of all our products, which include industrial and automotive, commercial, and fleet. They'll have the full offering by the end of the year. A bira un or mas 42 minuut, ora exacto, kinan den studio di Enfoke. Manera nos bisaba ayer tambe, nos ta for di rond mundo. Nos colega Mark Benson Dance tabata na Las Vegas, Nevada, na Merca, pa atende reunionnan importante riba desaroyo turistico ariba nos isla. Un di esnan ke la conversa cune ta Yerusha Rasmijn di Aruba Tourism Authority, tabata presente te na Las Vegas por atrae mas turismo pa nos isla. Binticuatroora.com ta presente akinanan na Mandalay Bay, akinanan na Las Vegas, na unda cu awe ta e prome dia na unda cu Aruba ta forma parti di e IMEX Conference, na unda cu e departamento di ata, Aruba Convention Bureau, ta bay ta combersando cu diferente compania cu ta interesa pa trece nan gruponan Aruba. Gruponan di doshen, treshen, cuatroshen persona hunto sa bini Aruba y p'esaki Aruba Convention Bureau ta traha duro pa asina ki Duna nan e guia unda ku nan tin ku bai pa asina ki nan por haña e hotel i tambe sa kiko ta aktividatnan ku nan por hasi. Nos a kombersá ku Jerusha Rasmijn, kende ta esun na kabes di e departamento aki, kende a konta nos kon a bai ku e promé dia di IMEX aki danan na Las Vegas. Bai super bon, mane bo mes por a wak. Nos a haya hopi bishita, hopi appointments. IMEX America ta un dje shownan mas importante pa nos pa Aruba. Ta na unda nos ta topa tur nos clientenan cu tin gruponan cu ta considerando Aruba. Dus awe nos ta ta tin hopi meetings, hopi partners cu nos tambe cu a bini y hopi business awor a cera. pa binti binti sinku, binti binti seis i algun konsiderando ainda pa binti binti tres i binti binti shete. Esei tambe ta e parti di e intenshon pa por meet ke hendenan aki. Tin nan ku a sera kontrato dos siman pasá, anto nan ke haya sa mas di destino kiko mas nan por hasi. Dus esaki ta e oportunidat pa por topa ku esunnan ku tin business pendiente, esunnan ku a Sera kontrato ku tin business ku ta bia Aruba i anos e ora anos ta hunga un ròl importante paso nos ta guia nan. Nos ta bisa nan kiko tur tin pa hasi, duna nan diferente sugerensia, na unda nan por gasta mas, na unda nan por tin un eksperensia úniko i tambe por apresiá lokual ta hasi nos diferente ku otro destinonan den Karibe. Sí, nos tin hopi kompetensia, Aruba ta un isla chikito pero nos tin hopi di ofresé. Nos tin hopi diferensial. Kompará ku otro destinonan, no solamente den Karibe, pero den mundo, mi ta kere un di kos ku ta remarká ta nos kalidat di nos servisio i nos hendenan. Manera ta bisa, felisidat ta den nos DNA. Nos ta felis risibiendo nos hendenan. E isla ta un isla segur, ku tin seguridat, esei tambe ta hopi importante. Klima ta hasi un ròl hopi importante. Nos tin un klima kasi perfekto i tambe nos tin hotèlnan di kalidat. Des esei nos ta purba enfoká ku nos no ta un destino di masa, nos ta un destino di kalidat ku nos por ofresé i mayoria di grupo ku ta bin ta keda kontento i nan ta repití òf kada aña òf kada dos tres aña. Angela Pipersberg ta un kliente di Aruba i tambe di Aruba Convention Bureau. Nan tin vários aña kaba ta trese nan gruponan na Aruba pa eventonan i nos ta ta kier a sa kiko a trese akinan na Las Vegas pasobra ku e no ta di Las Vegas. I tambe dikon ta e motibu ku vários biaha kaba nan ta kis pa Aruba ta destinashon di nan gruponan? Well, Aruba is like my second home. We have hosted for five consecutive years our Call to Wealth International Summit. We're booked again for next year and we got lots more people coming. So Aruba is an island that's very, very close to our heart and definitely a place that more people need to find out about. So being here at IMEX gives us a chance to meet the whole team, to learn more about even what's happening in Aruba, and it's just amazing exposure. Well, you know, the thing about it is that our delegates, they're the ones that are here to support us, and they love Aruba. I, I selfishly love Aruba, but they love Aruba too. So we want to be able to keep them in a place where they're happy to come back to. And so we're getting the repeat every time we think about maybe it's time to move on. They're like, no, Aruba. So we want to be able to be where they are so that we can support them. One happy island, it truly is one happy island. I mean, you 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 land there, and for us coming from America and for different parts of the world, it's almost like you come and you're at a 10, And after you stay at Aruba for a little bit, before you know it, you're down to a one. Then it becomes so hard when it's time for you to go back because you're going back with that one and you realize you got to pick it back up again. So everything about Aruba. Aruba is a very special island, very special island for me and very special island to a lot of our delegates. No solamente mester enfoca riba 2024, pero 2025, 2026, hasta 2027 ya caba nos ta haya bon prospect cu mi ta kere nos tin hopi posibilidad pa garantisa business pa Aruba. Si, mayoria di eventonan aki semper tin hopi networking events. Anto e ora nos ta invita tur nos clientenan y bo mes por a wak, nos ta tin hopi hende bay bin, nos ta tin rifanan na unda nos a rifa estadia, na unda nos a rifa gift cards. Dus bo por wak e interes pa Aruba tey y esey ta di di aprecia, e ta un orguyo cu un isla chikito den un show asina grande por atrae asina hopi hende cu tin interes p'e destino. Asina aki nos ta presenta bo e cobertura di binticuatro ora dot com for di Las Vegas, USA, na unda cu Aruba a pone un bon stempel un biaha mas cu su nomber y tur e hotelnan cu tambe tabata participando hunto cu Aruba den e booth na unda cu un gran cantidad di persona Clientenan potencial pa Aruba a conversa a meet pa asina ki nan por prepara nan business pa nan por bin Aruba y asina disfruta di nos One Happy Island. Ami ta Mark Benson Dance for di Las Vegas pa binticuatro ora dot com. Nos te prome den noticia. Semper lubida. Mark Benson Dance for di Las Vegas, Nevada. Pero ta papia tambe cu Janine Huistra. Janine Huistra ta ehecutivo na Renaissance, na Wind Creek Renaissance Aruba, cu tambe ta presente. Manera bo ta ripara, no solamente Aruba Tourism Authority, pero varios hotel, entidadnan di Aruba tambe a biaha pa Las Vegas pa asina trece topa cu mayoristanan, agencianan di biahe, aerolineanan, tur hende envolvi den e mundo aki di turismo, pasobra Ora bo mira un avion baha na Aruba y bo mira centenares di turista baha e avion, subi nan taxi, subi un tourbus, bay hotel, bo no mag kere cu ta un rato e avion ta keiro pa casualidad el a baha na Aruba. Te tipo di eventonan asina aki gruponan ta hacié no un dia prome, aña prome caba pa asina atrae. Ora bo mira e resultado di hende di yega Aruba ta paso tin hopi trabou ta un lugar for di hopi prome. Promé ku nos por yega na e turista ku ta yega nos isla pa por pasa un dia, un siman, un luna, dos siman etcetera disfrutá di nos solo, di nos seguridat, di nos klima i di e bon forma, e bon manera ku nos komo rubiano ta trata nos turistanan. Janine, konta nos, konta e banda. Binticuatroora.com su raportahe ta continua aki for di Las Vegas, na unda cu IMEX Conference ta tuma luga, un conferencia anual na unda cu personanan, companianan cu kier trece nan gruponan grandi pa diferente destinacion ta topa cu e destinacion, naturalmente Aruba tambe ta presente aki. Un di e hotelnan cu tin un demanda grandi p'e ta e Aruba Renaissance Wind Creek Hotel. E caso aki nos a conversa cu Janine Huistra, kende ta na cabes di e departamento di mercadeo y benta, kende a conversa cu diferente persona, tanto personanan cu ya a firma caba como tambe personanan cu tin e potencial pa firma pa asina nan trece nan grupo Aruba y el a conta nos su impresion di e prome dia di IMEX Conference. It was a really productive first day. Compared to last year there was a lot of more interest for the destination and I think in general at the show. There was a lot of interest in the property. We're here to not just create awareness but also to generate a lot of leads. At the end of the day that's why we're here and I think it was a very fruitful first day. Of course we mentioned that and it's not just the renovation of the ballroom but also the renovation of the rooms at the Renaissance Ocean Suites. Um, and of course, you know, the popularity of Renaissance Island is really what sets us apart. And because of social media that has a huge increase in awareness. Uh, so yeah, we're doing really well. And it was, you know, this show is really good to meet a lot of meeting planners. Uh, you have one-on-one meetings during the day. Uh, so yeah, it's, it's, it's very productive and it's a good show to be at. Yeah, but you know, at the end of the day, you're always looking for groups that make sense for your property based on size, based off length of stay, period of the year. Um, and the partnership with Aruba Convention Bureau is also crucial in that. I mean, they're a great supporter. Uh, so yeah, it's, it's, it's a combination of. And uh, to be here as Aruba uh, and be together with all the uh, nice properties in Aruba, it, it's, it's a good presence as a destination. You know, of course, we build on what Aruba as a destination uh, launched is the Aruba effect. Uh, at the end of the day, uh, I think Aruba's hospitality and the people are making the difference. And of course, as a hotel, you always try to give it your um, uh, identity and, and the way you differentiate yourself. Uh, but Aruba comes first and then it's your property. So it's a good combination and we build on the Aruba effect because at the end of the day that does make the difference. Den edishon di Enfoke dos di ougùstùs 2023 i tres di ougùstùs 2023, transmití riba via kanal di Radio Boguia 88.9 FM i kompartí live riba e página di Facebook i kanal di YouTube di binticuatroora.com, Mi persona, Nelson Pita Andrade, a publicamente haci algun declaracion CQ acusacion serio den direccion di señor Rocco Chong como persona y como Minister di Husticia y Asuntonan Social di Aruba, como señor Rocco Chong tabata un sospechoso den mas cu un caso y cu como inspector di polis lo tabata envolvi den un caso unda cu lo a tuma placa pa cambia proces verbal of rapport di polis. Por medio di esaki, mi persona Nelson Speed Andrade ta deklará ku mi no tin prueba pa e deklarashon CQ akusashonnan ta bèrdat i p'esei e kontenido di e deklarashon CQ akusashonnan ta innesesariamente ofensivo, insultante pa señor Rocochon komo persona i komo minister. Den edishon di Enfoke di promé di ougùstùs 2023, dos di ougùstùs 2023, tres di ougùstùs 2023 i shete di ougùstùs 2023, transmití via kanal di radio Boguia 88.9 FM, kompartí live riba e página di Facebook i kanal di YouTube di 24 ora dòt com, mi persona Patrick Paskel a públikamente hasi algun deklarashonnan CQ akusashonnan serio den direkshon di señor Rocco Chong, Komo persona i komo Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial di Aruba, komo señor Rocco Chong, komo inspektor di polis, lo tabata enbolbí den un kaso interno di Kuerpo Polisial di Aruba, unda ku lo a tuma plaka pa informashon òf pa kambia prosesonan verbal òf rapòrt di polis pa kual motibu señor Rocco Chong lo tabata arestá i a wòrdu skuchá komo sospechoso na Landsrecherche i e órden pa su detenshon, inverzekeringstelling, lo tabata kla. Por medio di esaki mi persona, Patrick Paskel, ta deklará ku mi no tin mi no tin prueba pa e deklarashonnan CQ akusashonnan ta bèrdat i p'esei e kontenido di deklarashonnan CQ akusashonnan ta innesesariamente ofensivo i insultante pa señor Rocachon komo persona i komo minister. Mientras tanto nos ta continua cu mas informacion pasobra na Merca tin un locura, sigur no, tin un locura total. Aparentemente nan ta bisa cu Jordan van der Sloot awor ke admiti na Merca ke la mata Natalie Holloway. Ey tene ki nos ta cansa, segun Merca nan a soluciona e caso. Hermano, tene ki e caso ke tu bay, boso no por senten, uno, boso no por sentencia na Merca pa loke el a comete na Aruba, loke boso ta sentenciando Jordan van der Sloot awor aki. El a tuma plaka di mama. Plaka, el a Soborno. Soborno. Pero e mama tambe ta speel mee den tur e wega. Pero, ablief? Anto, den e kaso aki tin algun deklarashon basta fuerte tambe ku Jordan a hasi den korte i tur e grabashon nos bai trese pa bosnan den e próksimo ratu. Mi ke pa boso skucha kiko ta e deklarashon ku el a duna, etsetera. Atrobe el a bin ku un storia atrobe ku el a ko. Tene ki, segun Merca, esaki ta loke a pasa. Hermano, ami no ta kere Joran ku e tabata envolvi den e desaparishon of morto di dje, si. Pero ku asina el a pasa, hermano, ami no ta kere tur loke bisa. Ke men, of mi no ta bai siega, mi ta bisa bo ku e no ta papia bèrdat, pero mi no ta kere. Pasobra na Aruba, el a duna asina tantu deklarashon ku e ta kanda lòs pafó. E ta, e ta lòs! Ke men, te ku el a bai afó, e un par di aña despues, riba mesun fecha, El a mata un otro mucha muhé na Peru. I esei ta e kastigu ku ta sintando awor. Esei ta sintando ya nan. Ke men, na Aruba e kaso no ta será, e kaso ta habrí. Ministerio Públiko a konfirmá tambe ku e kaso ta habrí. Pero. I na Aruba polisnan tabata pendiente pa kiko e ta bai deklará na Merka pa nan por sigui investigá kinan. Se a bisa ku ta tal kaminda m'a mat'é, m'a der'é pa nan bai koba bole buska, anke ku kòrda kiko no. Por ta boso a lubidá ta diesocho aña pasá na 2005. Ora ku Merka manda avion F-16 pa bula riba Aruba pa pa haña body heat. Ora ku Merka a manda aparatonan speshal, Hulanda, Merka, Kòrsou, tur hende a yuda nos. Nan a bin ku kachónan speshal, nan a bin ku aparato, avion, tur kos, nan a busia. Nan haña nada. Despues di diesocho aña, bo ke bin bisa mi ku un mucha hòmber asina ki di edat asina hóben por a ful i burla di. tur e paisnan aki ke men Merka bai suave komo ta papia pasobra boso tambe tabata parti di investigashon i boso no haña nada. Boso tambe manda hende di FBI, manda tur hende bin yuda. E tempu ya segun mi ta Dennis ya cops a kita recherche nan enbolbí den e kaso. Boso manda yen hende. Bo sa kuantu deklarashon Nada. e hòmber ke a duna i e ta afó na Aruba p'e kaso ei. Bo boso komprondé no? Ke men na Aruba e ta afó p'e kaso ei. Esun ku a strika bon plaka despues di desaparishon di su yu ta e propio mama ku aparentemente el a pre el a nan a tuma e koki pa nan hasi mas kos i naturalmente prensa e koki a bira popular pasobra prensa merikano a karg'é i ketu bai ta kargando ke men despues di diesocho aña nan ta karg'é ketu bai mi ta mi ta spera ku e mama awor pasobra awor ke el a duna un deklarashon pafó tambe mi ta spera ku awor ke e ta E tin closure. Satis closure, si. E ta satisfecho ku loke el a tende. Mi ta bisa bo si ku loke el a bisa bo ta bèrdat. Pasobra e ta tira bo sùit, tira bo nòrt, tira bo oost, wèst, tur kaminda e ta tira bo. Esei ta Jordan. Ke men, mi ta bisa bo ku bo mester kere. Pero aki rato bo debe tene su deklarashon aki. Den enfoke nos ta pasa e deklarashon den korte kaminda ku FBI ku korte etsetera tur hende ta papia di dje abou na Merka ku el admití na Merka ku na Hulanda tambe nan ta papia di dje etsetera. Uniko kos bon ta asi ku awoki por fin nan ta rekonosé ku ta e hulandes. At least esei ta bon pasobra ora ku ta trata e konan aki nan ta bisa bo ku ta Rubiano. Rubiano. Pero at least awoki nos sa ku ora nan menshoná nan menshoná ku ta un hulandes. Aunke nan a buska manera di daña prensa merikano, un parti di nan ku tur esnan a karga e mama i huntu ku un otro eks hues ku a tin programa na televishon. Anto nan a buska manera di papia malo, kaba ku Aruba. Esei ta loke nan a hasi, pero nan no a logra. Kere mi, kada dia turista ta krese mas i esnan ku konosé Aruba ta bisa bo kon safe nos pais ta i p'esei turistanan ta bin Aruba. P'esei mes. Pero laga mi bai kontinuá, promé ku mi bai ki deklarashon ke dabo ei me pasobra aki rato bo ta tene e deklarashon kaminda supuestamente el a splika kon el a mata i kiko el a hasi, kon el a push'é den lamá etsetera etsetera òf unda el a lag'é ku te awe no hende no sa di dje. Por ta ta tera un kaminda, el a bisa bo ku ta na lamá la mand'é. Bo sa kuantu biaha nan a koba rònt Aruba pa buskando Natalie? Tòg? Pasobra deklarashonnan ka drenta ku nan mira einan kiko el a bisa esei, kalpu, ken, kon, kin, kin. Unda e ta? Awor ke ta bai bèrdat? Wèl, si bo ta keré, sigui keré. Sigui keré. Shownan, Primito Pest Control. E raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Yama nan 588 4000, bai na nan kiosko na Dakota i kla bo ta. Sinta bo na rustu, brother. Abo di papia? No? I naturalmente esei ta Primito Pest Control. Nan tin un kiosko ku nan ta bende insektisida i nan ta splika bo kua ta esun bon i kua ta esun ku abo i kon bo tin ku us'é tambe. Wine and Dine di su restaurantnan. Sí, Surfside Beach Bar. Aki men pa bou di kura di airport bo por sinta trankil, dal bo wentje, wak e baha di solo, dushi asina ki kome algo. Tur esei ta posibel ku e restaurantnan di Wine and Dine. Tambe mi kier akorda bo ariba Café de Plaza. Of tambe akinan bo ta haya Ke Pasa. Of bo ta bai banda di hotel bo ta haya Mumba, bo ta haya Hadikurari, desayuno, lunch, dinner, ambiente. Tambe bo por bai banda di Arawak, einan bo ta haya Fishes and More. Bo ta haya tambe Salt and Pepper. Tur tei, esei ta restaurantnan di Wine and Dine. Anto bo dentadura ta algo ku bo mester zorg p'e abo mes pa bo smile ku smak. Esei ta parti di hasi djente nechi, pone bo korona, pone bo drecha bo djentenan kompleto i smile sin miedu ku Dental Solution su servisio. Yama nan awe mes na 585 32 55 i bin hasi bo sita. Mi kier rekordá bo tambe riba Airtec. Airtec ta bai tin un empowering Empowering you to work smarter, ke mester pa bo traha mas inteligente awe ku e airconan. Ta bai tin un seminario i abo ku ta desha airco etcetera, abo ta un studiante, bo tambe por join esaki, studiante ku ta handle ku e airco, ku bo ke siña mas, bo ta bini na e colegio, zal di colegio EPI. Ta 25 florin so bo ta paga i bo ta un experto di Merka, di Navac, e kompania Navac. Ta bin djaranson 25 i djaweus 26 di oktober di seis ora i mei pa nuebe ora i mei. Ta presenta. Francisco Santiago Caraballo di NAVAC lo bay tey pa asina un seminario di AirTag y y ta bay tin sorpresa tambe pa esnan cu participa. Wak bo por inscribi mesora. Yama nan na 583 9944 pa bo reservacion of 592 2540. Aruba tambe mi kier acorda bo mesora ariba Ariba Gloria, sí, Gloria ta caminda cu abo por bishita pa bo wak movie, pa bo hiba muchanan den stay and play, laga nan hunga, cansa nan body, bo por bay come dushi na Olive Garden, na PF Chang, tambe bo por pasa un rato na Starbucks fai trempan, cumpra bo coffee, bo te, bo desayuno, sinta eynan mes cu bo laptop, traha trankil cu bo wifi, tur esey na Gloria. Bao djun dak, bo ta haya lettuce eat, bo ta haya ice cream, bo ta haya tambe pizza pizza, Tur kos bo djun dak i bo movie di mes tambe bo bai wak aya na Gloria. Pasa bishita nan, nan ta warda ariba bo. Apex, e cement e miho! Na Barcadera Apex ta situa. Nan tin bo cement di Apex. Nan tin bloki, paver, santu. Nos mes ta entrega. Yama nan awe! Bo kumsa reserva bo cement ku bo pavers, bo santo, pa asina bo keda kla ku Apex. Tambe rato mi kier akorda bo riba Post Aruba NV. Post Aruba NV. Kon por laga abo mester un servisio di bode, kurir, etcetera, etcetera? No ta problema, brother. Pasobra Post Aruba NV. ta duna bo negoshi un servisio di kurir, bode, etcetera. Asta ora di entrega ta firma ku proof of delivery, etcetera, etcetera. Ta un servisio di Post Aruba NV. Un servisio korporativo pa bo kompania. Un seis sinku, e number di forense. Si bo ta envolví den un aksidente, hermano, yama un seis sinku. Yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente. Ora bo haya un aksidente, nan ta dokumentá tur kos, saka potrèt i nan ta mand'é pa bo seguro. I ora bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei, proseso pa drecha ta bai mas rápido. Esei ta e servisio di un seis sinku di forenses. Smart System Security ta kaminda bo por. Buska bo alarma i bo kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Yama nan awe mes, 588 4259, nan ta bin hasi un wak ku situashon, traha un quotation pa bo, pa bo negoshi i pa bo kas, i nos tin patruyanan riba kaya, patruyanan riba kaya ku ta yega mesora si algo sosodé ku alarma aktivá òf tin kosnan straño ku ta sosodé. A to Z Roof and Home Restorations, E problema ku bo tin di dak tin solushon p'e. Si bo dak ta bieu, bo ta sinti ku dak no ta bon mas, nos ta traha ku tur tipo di dak, zink, asbest, tur tipo di dak, tur, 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 tur tipo di dak. Nos ta drecha dak, kambia dak, traha dak, yama nos awe. No laga awaseru, biento fuerte bira un problema pa bo kas. 7 41 48 10 E numero aki bo por skibié pone riba bo fishidèr, shete 41 48 10 i kla bo ta. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku abo por hasi uso di nan servisio pa hiba un container di un lugá pa otro. Ekiponan pisá pa rosa un tereno, pa basha un edifisio abou, hasi limpiesa. Tur esei ta parti di e trabou di Atco Heavy Equipment. E sit on this ta di Office Systems. Si bo ta un hende ku ta sinta oranan largu na bo desk pa bo mira enfoke, pa bo traha na bo computer, na bo laptop, etc. Bo mester un bon stul. E stul ei ta e sit on this di Office Systems. Den futuro lo bo no sufri di lomba danki na Office Systems su stul di sit on this. Tambe bo por haya, si bo ta desea, na na Office Systems, tambe bo por haya e tur kos ku bo mester pa bo ofisina. Sí, edukadornan por kumpra nan material tambe. Tur esei ta posibel. CarQuest ta keda na Peda Plat 93. CarQuest ta duna bo servisio di bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. Tambe nos ta bende bombio, tapijt, wiper, pito pa auto. Esey ta CarQuest su servicio. Tuma contacto cu nos awe. Fast Ticket and Branch ta caminda cu bo por cumpra bo ticket pa bo bay biaha. Bo ta bay biaha? Bo ke un contacto personal ora bo ta cumpra bo ticket pa nan papia cu bo, splica bo, etc. E ora bo tin cu bay na Fast Ticket and Branch cu ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Bo ta haya Majo Maria Jose y tambe bo ta haya su colega tur dos tey nan ta den sintonia tur dia di Enfoke. Saludo pa nan aya na Fast Ticket and Branch. Majo, saludos y tambe bo colega. Y nan tey pa yuda bo cu e servicio y cariño cu semper nan a duna na e clientenan cu ta yega eynan na. Fast Ticket den branch. Y si bo tin avion, bo tin, bo tin carga, carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, haci uso di Inter Island Express pa manda bo documento y bo carga entre Aruba, Corsou cu Boneiro. Cu Fast. Nan tin na mes un avion. Yama nan awe, 588 0640. Tambe mi ker acorda bo riba Blossoms. Bo tin gana di come, bo ke come dushi, bo ke cushina tambe den e proceso? Awel, no ta problema, pasobra Blossoms ta cla di sinkor te ku dies or pa traha òf sirbi bo un bon kuminda. Si bo ke kome howon di menu òf bo ke kome na mes di tapiyaki, nan ta bin kushiná huntu ku bo. Esei ta na Blossom, sinkor pa dies or nan ta habrí. Bo por yama pa reservá tambe si bo ke, 586 3388. Ecogas tin bo bòter di gas. Ecogas tin bo bòter di gas. Anto e bòter di gas aki chikito bo ta kumpr'é via drive-thru na Tanki Flip. Anto ora bo kai paga na bentana, bo ta ni bafa e outo. Na mesa saka e bòter bashí, pone un bòter yen pa bo limpi nèchi pa bo bai kuné. Esei ta e servisio di Ecogas. I si bo mester gas komersial, pasobra bo ta hasi uso di hopi gas, nan ta instalá un tanki i nan ta bin yen'é segun nesesidat. 592 7292, esei ta e number di telefon.